أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu wa Komori, mlo harimwa ya masiwa yo manne, na mlo harimwa zintsi majirani, na zintsi za mbali. Ile ra rafiki ana djari hadisi ingia. Nsimia i video ini nimpare namba mwa harimwa unono mwa wantru ilo amba fikira zanyu zihimi, mwa wantru tsojaho msaidie, ate pare makiyo mengi yatsoelewao umnofu ya mahadisi yani, ile faida itsohao harimwa mahadisi yani, nde ntsi yatru. Mana msijua mba kati wentsi rulio pvani, nde hutsaha uwema wa intsi ya Komori. Kati mwambia namba ha kalima la Shindzuani, la Shikomori, amba kalala kamidziha. Lini kalima muhimu kabisa. Na wakati unu renda upvani, ya muhimu, kula mtru atowe lahe fuvu, ile jue ntsi yatru iwaswili pvahanu. Pvo wantru kinyume nazo pia, kawasona zimbovu na maudziru ya paro intsi, mana wana faida watiti. Wawabalidza amba kawashinda wahisi udziro ulo harimwa intsi yatru. Mengoni mwa zatsonga nafanye video ini, ntrongo nyingi. Ilo amba ntsodja adresse ya mahususu hau Wandzuwani. Tadjeli tsutsuwa na hadisi na Wandzuwani tu, mana Wakomori pia wasinivulishia. Ntrongo ya handa ntsana mbe shisiwa sha Ndzuwani amba harimwa taabu 100 ziremao Ikomori, zituswini zao nde wo Wandzuwani tu. Yo ntrongo ilo amba, quel que soit ya ira ya Mndzuwani leo, nake mlozi, nake mlimadji, nake fonctionnaire, nake ingénieur, wantru wo pia wasele wamba Indzuwani isigwadwa. Indzuwani isitezwa sheri. Na mtru arongolwa Azali Assoumani, arenge intsi ha nguvu rangu 2018, afanya udezo ono maswilaha, na wantru wa siasa wakentsi harimwa uhanyisana, wahimba bandza, ahangamidza wengi wa Ndzuwani, wengi wa Mwali, wengi wa Ngazidja, na wengi wa Maore. Vavo, nsi hadisi na Ndzuwani mahususu, mana itarehi yo wadhwi. Yo nde mana mtru ilo amba atsambili ye ntrambo itarehi we tambiha. Mana tarehi ini tsi science. Be unu ukweli wa ntrongo. Mana yarongowa science vavo, wantru ujoka na théorème, ndihalo tse ndihalo hata wapare ukweli. Be histoire ni ntrongo ya kentsi. Na wakati wao, na zilera zayo. Ivenu harimwa intsi yatru amba, wakati wontsi, intsi ya Komori ilo harimwa taabu, yo kadiri yamba mwana Mndzuwani ndaye uto harimwa taabu zo. Kula katsahelewa réalité yo, atsotambiha, mana ide kweli. Rizeledza harimwa video nyengi ya hutowa emifano ye ntrongo iyo. Kabla ya indépendance, pvwaka mtru arongolwa Olopa. Ridja harimwa indépendance, Ahmed Abdallah. Ridja hama utesefu sheri yafanywa intsi yatru ini. Mengoni mwazo nde za Djohar, rimono Said Ali Mohamed, zo afanya. Rono wakati Mohamed Bacar, Asaribi watati yentsi harumwa taabu. Na makoloneli wangina wakapvwangwa ne Farantsa wangiye pvani. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi a intervenir. Ze exemple za nyingi. Vavo, yo nde mana, ntsanambiye wandzuwani amba mtru kawoyo na mdjo shitswani. Itarehi simtsahani muhime msauve intsi yatru. Wakati Ali Swalihi adjarenge Comores aivera, mana atrahi intsi, wakati amaeza amba apvuwa mwaha, atsambuzushie mtru ilo amba daka mfitini. Mtru ula arenge anzima amba lazima namwangamidze. Vavo, Ali Swalihi hadja djipara hala amba lazima ni atsere intsi, ila tie kisidzo. Wasilawe mtru ndani, amtolea harumwa yezi yahe. Wana wandzuwani watsanganyiha vavo, Ahmed Abdallah Abderemane, Mohamed Ahmed, ha msaanda wa Said Ali Mohamed, Ali Swalihi alawa harumwa yezi. Vavo leo Azali Tsuwani adjipanga ha udziro, ilo amba kawaparoka, rangu ma mercenaires dju, tahuja ma révolutionnaires embere bo Ali Swalihi, upe watumpa mpaka urdo Azali unu, kawaparo parohana. Yo nde mana nshemeleze wana wandzuwani amba wakati uja wa hutowa uwade unu ivo, mana wo ndo watso utowa wo. Msi amini amba histoire ketso ritrahi. Msone hawa halerlo na eleo, wantru wa siasa, wahala amba tamtu kasijua amba ntrongo yetsa hontrini. Wasuiregia na huiregia amba karongo wantru wa siasa leo, o wa Komori wa Ngazidja, mana zi parti zilo Komori pia, madhwamana wao wa Ngazidja. Teni rongo lo ujua leo amba ya Sambi, nezi komanda zao pia zibaki nde Ngazidja. Ramwangalia wantru wa dini na ma notables, waremwa sindzano za anesthésie. Ramwangalia wanorongola machapa kala ma intellectuels, o wasudunga nde miziki hala Azali atriyao, wahizina. Djimbo ndo ulo ulo. Narende harumwa référendum. Karakubali référendum. Narende harumwa voti. Karakubali zivoti. Naruwe tournante. Rende harumwa voti zangina. Karakubali. Nera henda. Taru waswili harumwa idaraja amba leo urais nde Azali, wa pvili wahe nde Fatihu Azali, chef d'état-major nde Lukman Azali, ministre des finances nde Ambari Azali. Na vavo wantru harumwa miziki. Asitili wantru miziki, wantru wa izina. Nsifikira amba wakati uja, ma libérateurs wa Ndzuwani muhime, mtriye wanyu miziki Azali azine pvahevo. Tsi interpellé ha, mana tsipara makauli yafanywa ha vocal. Nevulishiye vocal, unu mtru arongolwa Said Ali Mohamed, akoshemeledza kungumanyo lirongolwao FUDA, arongowa ta dzina Shaher Ben Said Massoud, atsaha wantru wao amba Tsi haki izo zilio, pvwata ndrongoo zilo amba kasizelewa fetre. Wantru wamweledze be tsi de hali ni ya lazima ni ntsi yendre. Ini kravili, mtru mordeo aishemeledza Wandzuwani, aishemeledza likungumanyo linu rongolwao FIDA, be kapvwasi djawabu. Ntsipariliya pvani, nenyesa amba i FIDA, wanu Wandzuwani, wafanya front uni ili wa défendre ze intérêts za Ndzuwani. Wantsu wa kutuzi. Mengoni mwa masikampanga wantru walo pvapvo, pvwa Shaher Ben Said Massoud, pvwa Mdama Twahir, na wangina. Zi appel zifanywa na Said Ali Mohamed. Zisirema uhura zahiregea, mana mtru iliyo amba ahutsanganya wantru wao, akubali amba ida lo actif. Be adjitiya shivani, mana a prisonnier wa force irongolwao amba Front Commun. Ne yo ndo yo force ndo yoyo. Ini rarongoa amba, wantru kasijua amba, wasenda ndo mbele, wasiregea ndo nyuma. Donc, ntsifikiri amba, lidji Said Ali Mohamed alitowa, kalitsopara makiyo ha Shaher, mana akubali anwayewa neni rongolwao Front Commun. Ramotsa rongowe de FIDA uyo uyo. Zipvenu hao pvapvo ntrini, jalousie, opportunisme, folie de grandeur. Yo de cocktail yo moni mweni rongolwao FIDA. Wantru walo pvapvo wasifanyia na ngoma wao na wao. Wantru walo pvapvo, kula mtru atsopvendze kamba weda kiya mbeli. Pvwata ilo amba wa tayari watriye mtsanga zintrongo, neka wao tsi ndo wakiya mbeli. Ini mengoni mwa zihasara zitsongao amba Indzuwani kesijua ya jiexprimer, yafanye hazi ilo amba ndiya lazima nuifanye. Waswasa liya surongoa ne djo zibuze. Be, harumwa zintrongo zo pia, pvwa hatwari ndziro, harumwa Indzuwani uyo uyo. Nde hatwari ya ukutuzi. Wengi, wantru wa zifikira mbovu, pvo nde pvanu wafanywe hazi, hahurumwa na Azali, watsabadze za ankili za Wandzuwani. Wantru wani, ritsorongoa amba wa noba ntraru. Pvwa i aile ya wantru wa Mohamed Bacar. I aile ini yorongolwa wantru ma radical wa Mohamed Bacar. Wantru wani kasona ntrongo yangina katsuka amba pvo hebuza ntrongo pvani Sambi ndatso parao. Wo wadelo amba uwano harumwa ziroho, ibaki shonda harumwa zankili zao. Borwa riki halini rahana hali yangina. Mana intsi ini hebuza pvani faida pia tsoka za Sambi. Wende elini. Pvwa wangina wo wauvurana wao tsena. Odu wakutuzi warangu asubuhi. Watsawaeledza amba odu wakana haki. Wadjambia amba kapvwasi hali ye Ndzuwani wenshi. Katsi nde confédération. Kula shisiwa shike uhuru, shike na ma président wana zitrongo zao pia. Pvo ino baya raru. Unu mwana shikundi endresi wana réseau ndzidu za Shifarantsa. Ilo amba ipvwenzao zade Maore. Pvo raja harumwa Maore. Na vitsopvendza nimwambie namba zi réseau zo za mangavu. Zikana mangavu. Be harumwa wakati mwengi. Katsi zitriya shivera. Kaza kojua zabuza. Mana tsika Maore. Na kofanya jitihadi nde wao. Nishinde ni déjouer zi piège mbovu zao. Iyo nde mana mwonao amba mengoni mwa zintrongo nyengi zafanyishiha Maore, zika harumwa emihono yangu. Mabungilio mengi wakona Wandzuwani wapangiha, waka pvanu pvamodja. Zile organisations zilo amba nyengi zakoka nde harumwa emihono yangu, na wantru ilo amba wa kweli wa zifikira, rakoshinda raifanya namna raihonana, raihadisi. Basi zitrongo zo zende ta wakati rawaswili 6 juillet 2020, pour la première fois rangu 1975, ifeti ya 6 juillet, ifeti wa Maore. Na hymne national yatru ihedzewa. Manifestation ilo amba ike zingidziwa na polisi ta irimaliza za habari zatru pia. Zo mengoni mwa alama zilo amba yo nde histoire ndrarongoa amba wantru ufanye jitihadi wazime, be yo kaizimiha. Mana zo tsi théorème, zo fait. Vavo, udziro wa Ndzuwani nde uwo amba Azali hahurumia libuso la ukutuzi, asi financer opération rezo za hutia udziro harimwa Ndzuwani. Umwiso wa vao nde zo mwaona za ufanyiwa zifanyiwa pia na Ben Ali arisidziwe ila jua lawe Maore. Mengoni mwa ze exemples za kamvenushia, za venushia wa Komoro pia, muono i débarquement nafanyiwa na wa Maore, l'abattoir, wakati nakarenga ma insurgés wa Mutsamudu, wakadungwa kotsa tolo ziroho ni sirikali ya mwendza shonga unu, wata waja Maore, ili amba wamiwe kede na hima, na balili ya wantru wao, vavo wa Maore wapusewa, amba lazima ni wantowe. Yo mengoni mwa zi éléments za histoire zilo amba lazima ni wa Komoro wazelewe fetu. Yo nde mana nshemeleza Wandzuwani leo, amba wakati uja, na wao wana wantru ilo amba watsuwasaidia harimwa entrongo iyo. Nzishemeleza Wandzuwani wakena confiance ni gouvernement ya mheshimiwa Ziko, ili yo amba i gouvernement iyo, ilinyayo ya kweli nde iyo. Azali alawe, i tournante ya Ndzuwani ione lijua, i tsotsongo ya Mwali ione lijua, i Komori ke pvwadzima. Nsishemeleza Wandzuwani amba wakati uja wa uhelewa zitrongo za pewu zifanyiwao, ne sirikali ya libération ya Zico. Irendwe sirikali tsi shintru, itseshewe na wantru wa siasa. Haivo wadjuwa amba kweli uzade vavo. Libération ya Ndzuwani, libération ya Ngazidja, ya Mwali, isivira harumwa i colonne ya gouvernement de libération, nayo itsaha msaanda wa kula mntru aminiwo zifikira zo, aminiwo amba pvao pewa zala ufanywa harumwa intsi ini, ili wantru wadje walawe harumwa taabu. Wandzuwani, ntsanu mwambiye namba i sirikali ya mheshimiwa Zico, yo sirikali yendeswa na Wandzuwani waelewao. Tsi ukamba Wandzuwani tu, Wandzuwani waelewao uvwa moja wa masiwa. Wandzuwani waelewao amba hukavwa moja nde ritoshinda ruwaswili pvanu. Wala tsi Wandzuwani ilo amba wala wantru hoho. Be wanu Wandzuwani wenye Ndzuwani. Wala harumwa midji ilo amba Ndzuwani wasudjuwa, i Komori sudjuwa midji iyo. Rina waziri wa habari za mwendze, mumdjuo pia ha lidzina la Jésus, enshio Marseille. Unu washi Domoni. Tsisi nifanya ni desamba Domoni hode havi. Nisifikira amba harumwa emidji ya swifa ya Ndzuwani, tsisiregi ya harumwa Domoni, mana yo msidjuwa. Wami nilaguo pvani Ben Ali, wami nde premier ministre we gouvernement iyo. Wami washi Bimbini. Bimbini lo nde likara la intégrité ye ntsi ini. O mudji ulo na dzina. Tsisifanya démonstration harumwa entrongo iyo. I gouvernement yo ina ye moyen. Ha waziri Sidi, leo alo secrétaire général du gouvernement. Tsisu mswifia ni zi origine ya umuji wa Mwea. I gouvernement yo ina la ministre d'État, Madame Antifat, ilo amba talidzina hala djivalo, bweni mvendza masiwa. Tsi mvendza siwa, mvendza masiwa. Mengoni mwa wantru mama ilo amba, mashallah, très engagé harimwa entsi yatru. Wafikiri siasa yentsi. Kawabaki amba hazi yao ndo upani, nde hupiha, na hweleshea. Wadji informé ona zipvira harimwa entsi, wakodzao. Warumio na lishi amba wasidi ya mamama, na mama odadza idunia. Rina i cuvette. Harimwa gouvernement. Ya représentwa na waziri Bakar. Zini pia humwambia namba i gouvernement de libération ina wantru walo na madzina, walo na midji, ili amba isifanye fierté e Ndzuwani. Natsopvendze video ini, Wandzo wanu wevulishe fete. Watawe fitna ndziro. Wakurubiye gouvernement de libération. Waelewe zaidi amba kula rayifanya suku amba Azali ashiriju. Ndzuwani isilatsa maesha ya mwezi. Msona mabadiliho ayafanyao harimwa zintshafu zahe zinu. Na kende mwendo tafikiri mwana Mndzuwani. Be msijua amba wo mtru ntrini kasahe. Taka msifusiye teshi twa mana msijua amba de wale kawana mbeli wala nyuma. De wale ilo amba kasijifikiriya katse de mavosho yao. Na hudala amba wengi wa Wandzuwani wangamidziwa miamala yao. Makomersa wengi waulawa. Wantru wa siasa wakana jipia waulawa, wabaki wa Shivani, wapare bahati watawa. Msona ezi mise en scène zifanyishihao ha wantru wa siasa kula rehema asubuhi. Yo de mana nshemleza encore une fois nambiye Wandzuwani amba ukuusisha lazima ni Ndzuwani ike au rendez-vous. Lazima ni Ndzuwani ike au rendez-vous. Lazima ni Ndzuwani ike au rendez-vous. Ikomori itsawa nao pia, wamasiwa pia watsanganyihe. Be de kula halo harimwa ikwelu. Image rilo nazo harimwa gouvernement de libération. Tsuka pvo narongowa Wandzuwani, kapvwasuwa Mwali pvao, kapvwasuwa Ngazidja. Be zifikira de uzo uzo. Owantru ilo amba kawasinya kinyume tsoko yontsi. Uhandrisa uraisi waye. Ilo amba ilinya hede oyo iyo. Uhuja harimwa waziri technique maro Monsieur Oubir. Ini pia lazima nimwambiyeni. Amba wantru ilo amba wa composer gouvernement de libération, wantru waola. Wantru walo na zonda. Harimwa elugha ya shizungu, de lerongoa amba ce sont pas des gens qui traînent des casseroles. Be, wantru wa siasa, wasimanipuler wanadamu, wasishinde wamaizi zikwelu zilo harimwa gouvernement de libération, be msijua amba kweli zo kazijuzamisiwa. Zamidze maguni tabe zo heya uju. Hahumaliza kabisa intervention wini. Nsijiliye Komori tangani, mahususu shisiwa sha Mwali, ha idramu ndziro yahajiri harimwa umuji wa Nice, unu Farantsa. Famili yamba itulwa moro, ha baba, ha mama, ha wana. Na hudja adresser spécialement ha u collègue wangu Waziri Iftah. Mwambe amba Akena subra. Mwambia amba ra pvwamoja harumwa msiba unu. Mauri halo ye gouvernement de libération yapveleha umuhono wa tranga harumwa ndzia za mandzishi na ndzia za video, na huambia wa Komori amba mauri zinu zo djiri, zo djiri. Be encore une fois, narenge occasion mauri unu, ritire zi leçons za hali ya hudjivinga. Mana pvwa ari nyengi zendao harumwa entrongo ini. Naritawe ntrongo za ari mauri zo. Risifiwe na wananyasi. Raja na ari za ntrambo, za ntonto, wala wantru ilo amba kawasijua amba ikweli udevi, au devi. Si amini amba wantru wao wa mpevoni. Si amini amba wadjema zao wasili wa uungu. Ibaki ndo wasira baki ritire zi leçons za ntrongo mauri zo. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.